Glanza card pen bike kachetong ajok inut apran kedam. Patumi arni kangsam porphai throk ra chitim apor malom Borpathar Police Station kaparlo NH 39 atovarpi along Glanza card pen bike kachetong ajok inut apran kedam. Sonsi bike katevar abang apran kedamjui amen lake Karlitang Manik Terang, arta 44, apo amen Longkam Terang, arong Borlai Hanse Balipathar pusi pangthekpon. Adunthu Deopani anat pen methang ahem chevangbom ahutsi Saphapani Forest Beat Office adung alangliphan patong tekangphit Glanza card bearing registration number NL07CA 9679 card pen bike dambom ahut kapatong ajok tongsekot Bokajan Civil Hospital along kele ahut anke achethe avedetlo pusi birta longdun. Karlitang Manik Terang ahem asor Hunali Lekthepi lapen asopi banghini aphan chipamo tekang nanglo. Karlitang Manik Terang kithi abang arpum postmortem keponji aphan raikom asaikhi atum pen paridengponlo pusi birta longdun. Hanjanglangso pen Rajib Chandra Rongpi nangkelo abirta, Malong News.